Yes, Ugly Man time, Ugly Man time. People, right now, we come back with a prank. Prank. Right now, we a go prank my cousin. Yuh see it now, prank my cousin. Mi seh right now, right now, mi love her, love her, mi like her and ting. Yuh see it? Yeah. People, see a video? Oh, mi sure yuh see a video. Unu don't take a video personal, yuh see. But guess what? Mi want unu subscribe to the YouTube channel, yuh see, just like The Truth TV, and comment below, yuh see. Right now, yeah, that video a epic, epic, epic. She don't know nothing about it. Right now, people, she upstairs. I mean, yuh know what she up there do, but she upstairs right now. Yeah, she right now, people, she don't know nothing about it. Guess what? Unu don't take a video personal. Prank her, wicked, wicked, wicked prank. Yuh see? Right now, we are getting it. Yes, people. Alright. Right now, see mi a climb the step here. Mi nuh want unu tek the video. I don't know. Yuh see it? Mi a tell my cousin seh mi have feelings fi her and everything. Yuh see it? Right now, right now, mi upstairs. Yuh see it? Mi want she know wah a gwaan. People, see her deh? See her deh? A hang out, she hang out clothes, but guess what? Mi have a bad prank fi her. Yuh see it? But unu don't take a prank personal still, yuh see it? Yeah, a hang out clothes, alright? We have a get in her prank now. People, she gone downstairs fi come back. Yuh see it? She gone downstairs fi come back. She soon come back, yuh see it? People, mi just want unu don't take a video. No, no, yuh see it? First prank by Hustler, Ugly Man time, Ugly Man time. Yuh see it? Right now, mi a go prank my cousin, seh mi have feelings fi her. Yuh see it? And mi want see how she da behave. Yuh see it? Alright, 'cause she prank mi over there. Yuh see it? That prank epic, epic, 'cause she nah expect mi that type of person fi seh this to her. Yuh see it? Alright, she soon come back. How yuh do up here? Yeah, man, wah gwaan? Yeah. Daddy. Yeah, I started a blender, come and understand how it now work. Mi know, yuh know. But yo, man, mi have something fi tell yuh. Come in. Eh? Mi have something fi tell yuh. Bredda, mi a talk about the blender, bredda. I wish another button dem mi press fi it. Blender nah work, it want fix. But look how long mi a tell yuh seh blender want fix. Weh down a yard a blender? I saw mi put juice, some fruit or somebody want blender, but it look like it now. What? Go, go, no, I get upset. Mi get upset from mi a talk about the blender, yuh talk about yuh have something to tell mi. Mi nah, what yuh have to tell mi? No, I tell nobody. Mi nah tell nobody what yuh have to say to mi. Just a long time I feel. Yuh have feelings for mi? Mi must make, give mi blender, yuh know, I'm not, give mi blender. Don't bother come with the foolishness. Stop in here, go tell mi seh, shut your mouth. Mi a laugh with yuh. Yeah, yeah, come in. Yeah, yeah, yeah. Barney, stop the foolishness. Look out for mi and carry on and go round. Look out for mi and. So yuh black and slim, a long time mi a pray and I seh, Jah know, a yuh want. Mi can't serious. I'm gonna get it. Look out for mi, carry on and go round. Mi a tell yuh seh, a long time, a long time mi a pray. Mi want put fire inna yuh wire. Fire inna who wire? I think yuh go out and road, come like yuh must be mad. Come here. Where yuh go? Where yuh want go? Yuh a feel it, yeah? Yuh can't feel it, your cousin? Pussy boy the best soup, best pot of soup. But mi nah feel it, 'cause a nuff other girl out deh mi give yuh and set the link. But mi a go talk to mi cousin. Yuh know what, a go look around for people seh, and mi and yuh cousin a wi deh, yuh idiot. Yuh know seh, nah, look now, yuh man. Yuh know seh, look out for mi. One, one. Nobody nah go know, no. Yuh a go keep it to yuhself. Mi can't keep it a secret. Everybody haffi know, my man. It haffi go worldwide. Hey, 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 yuh move, Gigi. Yeah, yuh know, so come on. Hear mi a seh. A yuh more, yuh see, a yuh more, mi a pray for. Yuh first, yuh first. Yuh a pray mi for a long time, I make us. Look out for mi, man, if yuh Yeah, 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 laugh at mi. It's a be a touch mi and touch yuh. 'Cause mi like how yuh feel skin. No, no touch mi. Yuh no touch mi. Like how yuh feel skin smooth and everything. Mi like yuh. Come here now. Oh, yeah, we go. Hear mi a seh. Hear mi a seh. Hear mi a seh. Mi can give yuh money. Any amount of money. So boyfriend can't give yuh money or anything yuh want to? Alright, ask yuh a question. Why yuh choose to like mi? Look how much other cousin yuh have. Why a mi? Yuh boyfriend can get everything. Yuh see, mi seh, bombard. Yuh boyfriend alone a get everything. Sure, come like yuh nuh love mi. I feel like yuh. Mi like yuh with a passion. Mi like yuh with my heart. Mi like yuh with everything. Mi a tell yuh di truth. Yuh cousin? Look. Yuh cousin? Mi nah tell yuh one. I love yuh. Look how yuh look. Yuh shape good and yuh look good and yuh look neat and yuh, and yuh look. Mi shape good. See deh? Stop tell mi, yeah. Yeah, yeah, yeah. Tell yuh all a dem something deh, yuh know, and mi a tell yuh seh yuh shape good and him know seh mi shape good, him nuh haffi tell mi. Mi a tell yuh inna yuh eyes. Yuh understand? I want look in my eyes. I really need you, baby. Now go. I swear. No, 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 yuh must frat. Mi seh leggo fi mi, corona a go round. Leggo fi mi now. Mi nah go talk to yuh if yuh hold on fi mi. Mi nah go talk to yuh if yuh hold on.